Ketin merhela ku nû biştî heştê meha 12 2024 merhela ku nûh bû bi nisbê ji me re ji herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî re hat weşandin nîzama Beis û hatin grûbek hat em kanin bêjin Sultetul Emr Waqi ew Sulta Întîqaliyeyê hatin û disê xwe danîn hatin Şamê û hukum kirin. Îza em ê bêjin çawa hukum kirin ev Sultetul Emr Waqi roja hatin heya Mu'temer Hiwar heya تنصيب بش أحمد الشرع حتى إعلان الدستوري حتى الانتخابات كشتيك بشكلك ولونك وبشتغالياك ام دبينين حكومة إدلب هات سوري ملتي سوري أنا موجود ملتك بشكتي ملتك ديمقراطي جهاتي مثقفة بس افتش قبلناكي ام الاسلام المعتدل ام تخازين حكم مكونات جڤاکا ما کشتێک تێدا بەشدار ببن. بس افتش مع حكومة سلطة الأمر الواقع أو السلطة الانتقالية ما نديتي. طبعا أم تخازن سوريا مجتمعا ديمقراطيا تعدديا مدنيا لا مركزية سياسية. أم ناخذ بقر النظام الواحد واللغة الواحدة والشعب واحد. أم سوريا قال لك مكوناتها نش كردج عرب سوريان آشوري وقال لك قومية هنن هندما علويين أثنيات درزين. تشتي أم تبينن حاليا تشتك آفانا بسوريا بالعكس خرا دبيج مزري ساحل حياة السويدة حياة اختطاف جنيه حياة اغتصاب جنيه أب منافي للأخلاق والقيم والقوانين الداخلية والدولية. أم بهيفينن كباكور الرجلات السوري كإدارة مزاتي قسد مسد أم قال لك باورا بوان هي أم دستكن ملكن أم آفابكن وأم لا مركزية إدارية أم ناخذن دمج غلط في عندكن نا استسلام دمج أم لا مركزية سياسية أم تخازن أو الفيدرالية اللي بنا في ما أو مجتمع السوري مجتمعك راس قوي بكاني دفاع سوريا كشتكي بسوريا جمر كشتكاري نا سوريا لون لونك تاني أمي دست بدست ومل مل أمي دفاع اف منجزات خو اي سر عردي في باكور الرجلات السورية أمي قال لك دفاع بكن أم تسليمي كسكيناكن وتالي أمي بيجن أم تخازن دولتي أمريكا ولا هيئة الأمم المتحدة الاتحاد الأوروبي دبيرن برجع بيخد حرتشتي أم تخازن برا موقفها وان برتر إيجابي بقوانين الدولية بأجوتن السورية باكور الرجالات السوري بكم إدارة ذاتية بكم أم بوارنين أم كشتي خباتكن أم صراعك قال لك صراعك مزنة نا صراعك شخص ضد شخص أم رفضكن القوانين الفردية. أم الدستور إذا رخصتن أم بكن دستورك تشتيك حكم بدستي الرئيس القادم الجمهور. أولا نابي رئيس من ناحية التنفيذي أو التشريعي أو القضائي دستي رئيس به. ثانيا الجمهورية العربية السورية أم نكشتك عربي. الجمهورية السورية أم بقرن حزار ونهسد وبنجي أذ دستورا مشيا سر سوري كشتكي. اللغة ما لغة الكردية هي لغة الأم أم تنازل سر لغتها خناكن وهدني لغتها الثانية عندما هي السوريانية هي آشورية مكونات مهنين أفجي لازم حفظ بالدستور. للأسف تشتي أم تبينين مخالف للقوانين الداخلية والقوانين الدولية ودمشين وكأنه أو تاني حكم دنن. أم كجن باكور رجلات سوري دورة قال لك رياضي برنسر مستوى ميداني عسكر سياسي اقتصادي قال لك بيشكتن انه كاري خدكن بس أمي بني رسر دستوري سلطة الأمر الواقع جن ممحي نهائيا دورة جنيه تنية. أف دليلك انه هين الجن رن دورة بالمطبخي والمالي وزارك نكي مانياكي. Jin dewra û esasî malê ekîd bes dewra wê avakirina civakî yî jî bira heqê wê bidin bira jin dewrek gelek riyadî bilîzin û dewrek îcabî tê de bin. Jina a muteherrik, jina yê pêşketî, mix mêjîya wê vekirî kanê mala xwe ava ke û kanê şûna karê xwe jî qudrata xwe isbat bike. Şoreşa jinê şoreşek gelek pêşketî bû. Dema jinê kirin, bi kêleka jinê sekinîn. Hinda me qewanînê me heyînê jin dihemînin, qanûnul usra. Ana hinda me mecalis heyî, mecalisê jinê. Mecalisê jinê jî ev jî demekê jinê re bona kesek teedî lê nekê, qanûnek heye û distûrek heye û nîzamê daxileyê wê himayet dikin. Ev tişta me ava kiriye ew hinda wan tune ye. Ew nerîna wan jinê jin ji malê ye bes. Lîzalîke li me dinerên dibêjin dixwazin înfîsal bikin, dixwazin viya bikin em didê înfîsal in, em beşek ji Sûriyê nin, em Sûrî nin, kî qebûl dike kî qebûl nake û Bakurê me Rojhilat û Rojhilat û Bakurê Sûriyê mewcûd e, nimewzecek dewlet kiştik pê Pê de qal dikin, qal dikin ino jinê kurd wilo ne, ne bes jinê kurd, jinê kurd û ereb û turkman û suryan em kiştik mil li mil me ava kir. Ez dixwazim bêjim ino bira hikûmeta emril waqi ew sultetil waqi ew hikûme el întîqaliyê gelek bisekinê û vegerînê, xwe vegerînê tiştê kir xidmeta Sûriyê nake. Ne sahil û ne dirûz û ne kurd û ne sinne jî. Hinda me sinne muhtedîle hinin sinne ev tişta refd dikin. Cumhuriyê Erebiyê Sûriyê, Cumhuriyê Erebiyê lazim jê rabe. Ne ereb tê de henin û ne sinne tê de henin. Wek min got kurd û ereb û suryan û tê de henin. Were ino hedidan dî en yekûne menseb reîsê cumhuriye sinniyen muslim û veya jî munaf muxalif ji qewanînê dewlê û şoreşa Sûriyê tê de rabû. 14 sal Sûrî xwîn da û şehîd da û tehcîr da û qetil emid û her tişt çêbû. Hîn em ê vegerin wella lazim seroka Sûrî Sinnî bê? Na. Teban em em dixwazin mecal bidê piştî bi bi terîqê demokratî, bi întixabatên demokratî, bi muraqebat dewlî. Em dibînin serek yanî Gurî Sipê û Efrîn ket bin îhtîlalê Tirkî û Tirkî zimanê xwe danî, distûrê xwe danî û imla xwe kirî û ji me re dibêjin em înfîsalî in, em muhtel in. Ez dibêjim ji siltet emrulwaqi re dewle bajarê me ji me re vegerînin. Miletê me ê jê hecirî ji me re vegerînin. Ev karek bik. Ev karê te yê haliyen karê te tu serêk yanê Gurî Sipî û Efrîn û Ezaz û Bab ê bin îhtîlal ê de nin. Bira mewqifê wî mewqifek reîs bê, reîs cumhuriyê bê. Îza wilo dibê ena reîs cumhuriyê Sûriyê. Dixwazêm ji Sûrî hemî, ji museqefî wî ne, ji muhamî ne, ji kadir, ji umala, ji felahî ne tiştik dewra wan hebê fî bîna Sûriye cedîde. Û dewra jinê lazim mewcûd bê û îtîraf bi dewra jinê bikê. Mumkin jin çima jin nabê reîsa cumhuriyê meselan ew reîs meclîsul wizara. Ew reîs el berleman. Çima? Lano jin qadir in kar bikin û qadir in insaf bikin. Heq û edil hinda jinê yî, pirtir ji hinda zilama yî. Lano jin gelek fekirî, jin serxwit teebê, jin kanê îdara Sûrî bike. Em isqat bikin ser bakur, ser îdara mezatî û bakur û rojhilatê Sûrî, jin dewrek Riyadî birî û ez dixwazim el-qewanîn, qewanîn el-Sûrî, qanûn Sûrî, hada ev qanûna ji me re nalazim e. Ê qanûnê dayî danîn in, siltet emr el-waqi. Tu vegerê ser qanûna rejîmê, distûra rejîmê wek wek hevdû ye. Em qanûnek dixwazin, qanûnek milet kiştik distê wan tê de hebe, nerîna wan tê de hebe, îstiftaek çêbibe. Bona şer'î em bidêne. Anka siltet el-emr el-waqi şer'îya wî tune ye.